Mukobwa uri giki? Kwandikira umuntu n'amakosa. Kwandikira n'amakosa. Iki? Reka je nandikira n'uwashaka. Reka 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 reka, we rero urarenza. Wowe niyumvamo none nandikira. Ushobora kumbwira ati yandikira uyu cyangwa wandikira uyu. Ejo hirya y'ejo nagufatanya message, uno munsi message kandi message saho. Ivyo n'ibisanzwe ndibaza. Iki? N'ibisanzwe. Nibisanzwe ndakubonye sawa, kumbe urya tubiri tubiri ndakesire dutatu. Hebukizwe heba iyo ngeso yo kumutambaza utambaza ugumane kamwe. Erega uzongwaza umutima, gukundana nawe ni ukugwaza umutima umuntu. Latifa, Latifa. Kuyo ndiyo yamaze ngo inka yirabura niryosha amata. Ntabwo babeshe mu by'ukuri. Uraryosha amata, ukaryosha n'urukino. Urukino ruraryoha mu gihe uriko urarukina, mugabo uvuye kurukina. Umenye ko urukino rwa umaze kumenya uko urukino rwagenze, maze urukino rugashisha. Kumbe warubizi. Ni byiza kubona warubizi. Latifa, warumbwira yuko unkunda, warumbwira yuko ndi uwa mbere ku mutima wawe, warumbwira yuko utambonye jewe ntushobora kuryama, warumbwira yuko ndi umuhungu ukunda mu buzima. Mugabo Latifa, ivyo byose ntacyo bimaze. Latifa, iyo ufuma umvanga n'abahungu 1000. Latifa, iyo ufuma umvanga kila kintu cyose. Latifa, iyo ufuma unjya ibintu vyanje vyose. Sinakubwiye ko uzongwaza umutima wewe. Latifa, iyo ufuma unjya ni sandare ni pantaro ni boka nkagurisha. Latifa, aho kunkorera ikibi nk'icyo wankoreye. None mwebwe muri mubiki ko numva sinsobanukirwa? Latifa, ewe bana we, sinakubwiye ko uzongwaza umutima wewe. Uracyawugora. Latifa, Latifa, ubu uzokwica abantu, uzokwica abantu bangahe? Babiri, batatu, 10, 20, 30, 100, umuriyoni. Kugira wumve yuko utosheje, uzokwica abantu bangahe? Abo nifuza. Hewe, yakwicishije urukundo ni biki? Urumva ko gwajije umutima bese. Iyo basaba ari urukundo. Ewe, ni nzamba y'iherezo. Bro, uyu mukobwa umubonye yambaye impuzu, urabona ko ari umuntu. Ewe, ndamuguhebere canke je numva narambiwe, arimo kunyica umutima, uri mukogwana uzi kuno ndamukunda. Ntabwo umbwiye ngo umumpebere uyu mukobwa, uyu si umukobwa uwo mpebera. Umubonye yambaye impuzu urabona ko ari umuntu, mugabo uyu araruta n'agahunga arema. Uyu mukobwa ameze nk'agahunga arema. Latifa, kubera ko wari usanzwe uzi, Latifa, kubera ko wari usanzwe uzi neza bien, uzi neza yuko ugendana bino bintu, maze ugahora Wari wamwandikiye agakete. Ntabwo ari kete. Raba, uyo ni dogiteri, ariko kasha dogiteri. Soma, Latifa, kubera iki? Latifa, kubera iki? Kubera ko unyishe Latifa, wayo, kubera ko unyishe Latifa. Unyishe nkiri muto. Si wenyine, n'abandi bari inyuma. Ewe, ndukuri kwima none uri inkozi? Ewe, ndapfuye, ndi umusore ndakese. Uri inkozi y'ikibi kugira hino hose, nakubwiye ko uzonyekeza. Ewe, rero ngiye gupfa nkiri umugeni. Yo mana we, ko mugendana umugera wa sida yo. Kuko nabihawe ku buntu. Ifuke nanjye ndabitange ku buntu. Rero ndabasaba from. Ayi mama we, ubu rero Latifa, ubu rero ku mafaranga yanjye nagiye nsesagura ngo urankunda, iyi niyo nyungu yo kumpa umugera wa sida. Yego, n'urukundo, urwo rukundo rusumba uzokwa munyibuka uri hose. Ko ndagukunda cyane. Ahubwo byiza mwari kumbisa mukabandaye muko muragenda. Mbere Latifa, ndazi ugenda wanduza uvangavanga, sibyo? Uriko uradandaza, muga ndakubwira ari umunsi yobote ikizohomba, niyahomba Ishobora guhomba. uzopfa nk'agahini. Ishobora guhomba. Nimuzi ibotike zidahomba ku isi. Ibotike nigera ihomba. Latifa, Latifa, kubera ko Latifa utambwije ukuri. Ndakubwiza ukuri iki? Jewe wanyanduje yarambwije ukuri. None ucurizwa gusa mpaka gusa twese utwice. Uribaza ko je nawe uvukanye? Kurya yawumpaye ku buntu, ifuke nanjye ndawutange ku buntu. Namara ndagusaba amahera y'iki? Ndaguha ku buntu kuko namara ndinda kugusaba. Stop! Latifa, Latifa, urazi uno musi kono Latifa ko je nokwica Latifa kuko naje wanyishe. Abo maze kwica ni benshi, nawe ntiwonanirana. Latifa, ukimye ku buzima bwanje, but mugabo hari igihe uzohura n'umuhungu atari jewe Sami Kacherewa, Bishop Sami Kacherewa, uzohura n'uwundi azogukorera ikintu kibi. Latifa, nari nateguye kukuniga nakwicishije ndera muri jongo ndakubabarire. Mbabarire. Niyo mpamvu ndakubabarire. Ahubwo ndagutwenze cyane. Bivana twenga ngo byiza mwari kunkura ubucafu mu rugo mukagenda. Yes. Murashaka kunkura ubucafu imbere y'umuryango mukagenda? Yes! Numva noseka. Murashaka kunkura ubucafu mukagenda? Ugomba na runo runda na runo ruda rw'iwanje na bino bisusu nino tayi. Nawe genda wanduze. No, just show gukora ikintu nk'icyo. Bira mu rugo. Latifa, I am go. Ndagiye. Mugabo. Ibidahura ni imisozi mugabo abantu barahura. Ahantu hose tuzohura. Ninagura Pajero, Latifa nzokugonga nzokukubita iseke. Pa! Nta kibazo, genda rero mbise nkuri ubucafu ngaha. Nkuri ubucafu. Wo kubona akagisho kwimvira kuri umuntu. N'akazuru yo kwimvira kuri umuntu. Murashaka kunkura ubucafu mukagenda? Mbiriza. Wetu tuzohigura. Ibuka mama yarambuza ati ndeka Latifa. N'abandi uravuga ati ndakubwiye jewe ni nje ndi wa nyuma, ndi wa mbere wanduze, ndakurahiye nawe uzosubira kunyanduzanya. Kandi wa mbere. Ukazosubira kunyanduzana n'umuntu n'umwe, je tuzohigure he? Ngiye kugakuzengera. No mukanyuza kubona ubashise. Ngiye kugakuzengera jewe. Uza kubona abashise. Sawa. Je ico ngiye gukorera wewe uzokibona. Akungoresha nagukazi. Murabona? Ndacabaha na bad. Ndacabaha. Murashaka kunkura ubucafu mu rugo mukagenda? Murashaka? Mbiriza no kwenye. Bana Brian, kuja kubana zangu zinaisha. Ndani.